Yuav tau tiam mej koob ces yog hais zaj no tiam na. Teev tiam tshoob teev tiam kos, leej tseeb tsis zeej kos, leej nam ntsia tuaj rau nruab teej, leej xeeb ze ntoj nuag, leej kab lwm ci ntsa vus tuaj pem yeeb meej. Tiam txog neb txiv tuam mej koob lwm mej koob, hnub no niaj nas sawv tso las, niaj noog sawv tso zes, niaj ntses tso miv ntses mus rag dej, niaj ntxhuab tso miv ntxhuab mus rag ntxhee, niaj ntab tso miv ntab mus txhawj tsua, niaj muv tso miv muv mus txhawj thoob. Hnub no vaj tshoob thiaj ntaug li leev los poob, vaj kos thiaj ntaug li leev los txog. Hnub no rooj tshoob thiaj noj qua npwv, rooj kos thiaj noj qua npog. Zoo peb niam txiv tom no siab tsis txawj tag, hnub no peb tau ntxhais tau vauv, tau ntsuab tau ze. Zoo peb niam txiv tom no siab tsis txawj tag, nyob li peb niam txiv tom no txawj ua lub neej nyob mus saum meej, koob ntxwv nyob mus saum qhua. Peb yuav rhawv nyog ib lub koob tsheej tuaj rau nruab teej, ib lub teej kos tuaj rau nruab kos, rau neb nyob ib me hnub tham ib me hmo. Tab sis peb niam txiv tom no ua neej nyob tsis xws luag, tseem rhawv tsis tau ib lub koob tsheej tuaj rau nruab teej, ib lub teej kos tuaj rau nruab kos, xyuam tsis nyog neb tus koob meej, kav tsis nyog neb tus meej mom, los neb txhob tu siab neb mog, neb tus txiaj ntsha peb ua tus nqa, neb tus txiaj ntsig peb niam txiv tom no ua tus ris. Peb niam txiv tom no ua ncauj nrus ris li rawv neb tus txiaj tus ntsig nyob tsis nrauj, ua ncauj nrus nyob tsis tseg. Xab theeb rov lwm hnub neb plaj tshoob ncig yeev los txog, kev kos nrig yeev los poob, neb tsis txib txog peb niam txiv tom no los tseg, neb txib txog peb niam txiv tom no tus txheej lus tshoob tig lus kos, txheej lus tshoob tig lus mov mas tuaj ua neb tus txiv tuam mej zeeg lwm hwj cws. Tuaj phwb neb lub rooj tshoob rooj kos kom noj quaj npwm haus quaj npog, tuaj nrog neb nyob ib me hnub tham ib me hmo. Tab sis tus tsis thoob tsib tsis to nrog no mas tuaj nrog neb sab phaj rov ntaus tsuag, tuaj koom neb ib hnub nyob ib me hmo, tuaj leg neb num thoob neb huab no lauj. Neb txiv tuam mej koob lwm mej koob os, ua neb los tsaug txiaj na, ua neb los tsaug ntsig os. Ces pem ob pem. Txuas ntxiv ntawm no peb yuav los mloog txog zaj uas ua tsaug tuag na cov phooj ywg na, los peb mloog ua ke na. Tsis txhob ua tsaug nawb mog, nej saum cuab, nej saum cuab niam xav txoj zoo los tsis tau txoj zoo. Txog nws laus hnub nws laus yuav mus, txog nws laus hmo nws laus yuav rov. Nws laus niam nrom nroo ib txoj kev txhawj xeeb tseg rau nej saum cuab. Nyob li peb yog kwv yog tij, yog neej yog tsav, yog txheeb yog ze, nyob li peb txawj ua lub neej ces yuav tsab zaj, txawj ua lub neej ces yuav teem zaj toom zis, nyiaj txiag zam zis, tsab zaj tsab nco, nyiaj txiag nto tuaj pab neb nta dab nta qhua kom ntsej laug puab tas ncej txawb. Tab sis peb ua neej nyob ntuj saub kev sib pluag, muab yam tsis tsheej yam, muab tsi tsis tsheej tsi, twb tuaj pab tsis tau nej nta dab nta qhua kom ntsej laug puab tas ncej txawb, twb tuaj teev tsis tau nej lub kua muag, tsis txhob ua tsaug nawb mog.